Se le... Y quedó ahí, quedó así, lo estaba subiendo y bajando, subiendo y bajando, subiendo y bajando. Entonces cuando ya llegué aquí sentí que se me iba a caer, lo agarré y pues mira. Brincó por él, está bien bueno. No, abajo lo agarró. Oh, ok. Pero donde el jig estaba, el chatterbait estaba entrando y saliendo al agua, pues me arrimé y donde me arrimaba pues hacía esto y entraba hasta abajo. Y te lo ganchaste, está bien bueno. Cuando sentí que se me iba, que este se fue, porque lo llevaba así, y sentí que este se me fue así, lo agarré, lo empecé a enredar y dije, ya se enredó de arriba, y estaba viendo para arriba, y luego el tipo abajo, y ya lo llevaba como media agua. Está grande. ¿Lo va a pesar o nada? Nah,